Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa teserye tayo ita alawas anapaulwan. Napaay at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada ka matgayaman dito'y waig. Inun na anak ngayon may naglaba ah. Nagpudot nga minti agi balaybay no nangatun-tun dya ini. Sa bagay ah. Huwag gayam. Di ka di mauma itibiyag dito'y away. Ay, ati kayat mo asawan. Di mon kayat tagna, dito'y away tayo. Kaya't kumatag na iti syudad. Makauma dito'y. Papanam ko mga ijay syudad. Awan mat kabagyam ijay. Apay nga iti kaadalan ta iti high school ani Eva. Adda trabaho na iti syudad. Adamot namin kabsat na ijay nga da trabaho na. Masapul ka di nga adda kabagyan. Tapno makatrabaho iti syudad. Ay, narigat kagyan ijay syudad. Masapul nga agabang ka iti pagyanan. No awan trabahom, awan pagbayad mo iti abang ti kwarto a pagyanam. Apaya kasla problemado ka. Anya ka di ti parikot mo anak kaw. Nauma akon itibiyag dito'y away. Kaya't ko timapan iti syudad. Ay, nagrigat na nga arapaap mo. Babae ka pa'y maangarod. Ikakidin ni gasang-gasat ti masakbayam ijay. Inak agbirok iti trabaho ngang. Nalakaaya ti agbirok iti trabaho nga wam makadwam. Babae ka anak ko. Amang ano adamaday ang mapasamak kang kaijay. Anya kumangay ti mapasamak kanyak nang. Uray sales girl, waitress, mabalin amin. Imbag dito'y away, ta sigurado asaan ka may sagmak. Nauma ak ngarudan nang bareng makasara kak iti naimbag agasad ijay syudad. Ay, saan ka kumagagpasyudad, anak? Sa maysa, masapol nga da kwartam no agpasyudad ka. Magatang amin ijay. Awan, ti madawat. Itaman pa yan nakalagip ka nga umay pumasar dito'y balay, kaanakan. Adda parikot ko ulit nag. Da kayo lang ti amok a makatulong kanya. Anya aya ti parikot mo. Kanya niya ti maitulong ko ken ka basang. Pautangan na ko may ti kwarta, tama pa nak ijay syudad, uncle. Anya ti kunam. Mapan ka ijay syudad. Wen nga rod, uncle. Inak agbirok iti trabaho kijay. Ay, narigat ti mapan ijay syudad, basang. Nang runa no awan kaduam. Saan mo't ati kadwak ti agbirok iti trabaho, uncle? Siyak ati agbirok iti trabaho. Kasano no awan mabiro ka madagos, pagdagosam ngay. Adda sigud aka adalak nga adda ijay, uncle. Awagak no adda akon ijay syudad. Ibagak amakidagusak pa'y kadakwada. Nabayaga ko namang idat-daton iti ayat ko. Ngamapay adi na pala sumbatan, baya. Apay kumasong batan ka. No makiasawa akan ka, agnanayo nak aman nalon akaskan ka. Diyak kaya ti man nalon. Saan matadakas ti agtalon? Saan adakas? Ngam na uma akon itibiyag ti man nalon. Saan mo arumbang akaumaan ti agtalon? No awan ti manalon. Awan magatang apagbiag dagiti tattao. Agawid kakit din. Ingka mang kita iti sabali akatakunay-nay mo nga agtalon. Sabay kuma. Tagbaliw day tapangadang mo. Ladingita, ngam din to pulos agbaliw. Diyak kayaten ti lumutlot iti kapitakan. Oh, apay akas na ti itsuraam amagmag na. Nalpay ta abagam, kun mabilbilang matiod lang mo. Nasakit unay ti barukong ko. Jackson maidano ni Jay Balaymi. Kada sakit mo iti puso? Kayat mo takaduan kay di ospital? Awan sakit ko. Nasa unay, gapu iti ayat. Ayat? Kung naglakit din noon niya tinapasamak ka. Di ka maawatan? Binastad nak ti gayem mo. Di na kano kaya ti manalon akas kanyak. Saan nga ta rinabak nakalaang?
Unay butasan na kaya ti Manalo nan? Agtaltalon mo ti pamilyada? Isu nga ron anasaktanak unay. Jak ni namnama, akas jay ti bagana. Talaga ka, day, amapan kay jay syudad, anak ko. Awan makapagbaliw iti pangedeng kunang. Ay, kadayon ka nga ron nga umay pumasyara. Uno saan, umawag ka akanayaon. Wenang, bareng makasarakak ijay itibak ng apakiasawaak. Daita ka di kang runaan ang makagapaw. No apay amapan ka ijay syudad. Ibagata na kasta nanang. Ay na, madanaga naklakit nga ron ka. Ang mga numaysagmak ka. Masapul nga aramatak ti kinapintas kan sirib ko. Tapno makaban ni itak itibak nang. Nauma akon itibiyag dito'y away. Saan ko maamot akas ta, anak ko? Kaadwan at arigagay amaala iti sinasaor ket mababtuaw gadi na oras. Depende iti tao nga agtarigagay nang. Nauma akon dito'y away nga awan kalsada ken kuryente. Sigamat ti masabat ko. Adamat dakkelabag mo. Papanam ka di? Mapanak iti syudad, inak agbirok iti nasaysaya at agasat. Talaga ka di nga awan namnaman ni Ivan ken ka? Kakaasi nga agar-aram. Nataarmat ket din Ivan, ngamjak kayat ti makiasawa iti Manalon. Tagibasitem ka di ti Manalon, ket isumat ti trabaho ti pamilyam. Day tangarod kat, nauma akon at tumultulong ijay talon. Kayat ko apadasan ti agbyag asaan ababaan iti panagtalon. Ado umat ti bimak nang gapo iti panagtalon. Nga magtrabaho dalat ta iti pitak. Jakon kayat ti agtrabaho iti daga. Uray ka sano ka nga to ti arapaap mo. Masapol asaan mo alipatan ti nagtaudam. Adda akon dito'y terminal ti boss. Agtugawak pa'y man dito'y. Sakbay nga awagak ti gayim ko. Wow! Nagtairket day ta ang lalaki arumwar iti kotyen. Ni, nagtugaw akas lang maulam. Ay, kasigak na. Sir, kasapulan nyo ka di titulong? Kailangan ka mahulak. Tumawatan tayo na. Ipan ka kumaidya ospital, ngamjak amo nga imaneho tilugan nyo. Kaya tyo ka dita mga yabak iti taksi. Tulungan na kailangan yung nagsubli ko, check. Ang tawag ka. Sige sir, kumput kayo kanya. Tatulungan kayo nga agsubli iti kotse. Hello sir, nakaawag kayo mat. Kalata na wala wakita eh. Mabalin ka di akaduanda ka mapan iti doktor. Amangan ngamin no maulawak iti dalang nagturong iti doktor. Ay, sapay nagsakit ti tiyan ko sir. Agsubli-subli ak ijay banyaw. Kasta ka di. Wen nga rod sir, amangan no jak malapdan ket agsapulak iti banyaw. Ala, adagas di ta medicine cabinet. Agtumar kayo ti agas yon. Wen sir, pasensyan no jak makaumay. Naka-loudspeaker ti cellphone nyo, sir. Isuan nangag ko ti saritaan nyo. Kaasi kayo mat, tanasakit ti tiyan ti inawagan nyo. No di pa'y laumay, amangan noan niya ti mapasamak kada kayo. Mas dawak. No apa akas ito'y matentriknak. Italahan da ito eh. Saan ka di a klinika jay adda iti asidag, sir? Kitain nyo ka di, oh. Kaluklukat a klinika da ito. Mabalin kayo akaduan ijay, sir. Asidag laang mat. Kumput kayo kanyak. Mabit lang, Rod. Isarak pa itilugan ko. Ang pakikabilyo man to'y bag ko, sir. Alangan nga itugtugot ko ijay klinika. Ha? Bag mo ka di da ito? Sige. Ikabil mo nga Rod itilugan. Tama pantay iti klinik.
At akadwayaw, sir. Babae mo't. Isutin ang tulong kanyak anapan iti doktor. Kan isutin baon ko anang ipalaboratory iti darak. Kahit anya ti resulta ti laboratorio, sir. Nababaka no ti hemoglobin ko. Iso ana ulawak. Ay, imbag man tadan ang kadwa kada kayo, sir. Nera na nga dak iti terminal ti bus. Dimsagak iti kotsek. Adda ko makasinara ko iti terminal. Ngam na ulawak maten. At ang amin man ang di bagbagayo iti amaulaw kayo. Ngam saan kayo mo't anapan iti doktor. Wan nga rod. Kunak no gagangay laeng dayjay. Tanapuya atanak idi. Angam, apay maten. Tanaulawak manen. Asino ka kaday. Tapay nga adda ka ijay terminal tipos. Apay nga adda pa'y bagmaw. Nagapong ak igi probinsya. Agbiro ka kumaiti trabaho dito'y nana. Anya ko maatrabaho. Ubing ka pa'y mo. Kit masigurado nga awan pa'y nalpas mo a kursaw. Awagak kumatigayim ko. May sa a sales girl. Iso kumati pakidagosak. Ngamustaan nakitak ni sir ket na ulaw. Iso tinulungak. Ay, imbagam ka diday takon kwa na. Wen, nana. Iso nga imbaga na akabayatan ti panagbiro ko iti trabaho. Mabalin ko kano ti umay ditoy. Ay, kunak no babae na kaitayon. Ah, ita kami lang ang nagkita, nana. Di mo ka di kaya ti agbalin akatulaw. Dua kami idi dito uy. Ngampimanaw di kaduak ta nakiasawan. Hello ma'am, nakaawag kayo ma'am. Awan ka din ni Kurt dita. Apay adi na sungbatan ti awag ko. Amang ano in silent na ti cellphone na ma'am. Maululaw nga main. Naggapoy ti doktor ngamin itay bigat. Apay ana pa ni ti doktor. Agsakit ka di? Agulaw ka no ma'am. Simruman nga tanti anemia na. Kasta ka no nga ron ma'am. Anemia ka no. Natangkan nga min ti ulo na. Ibagada asan nga agpuyat. Agpuyat mo't lang. Diyak mo ma'am. Numalpas ti trabaho kat umunag akon iti kwartaw. Diyak mo no anya nga oras amat maturog. Bantayam day ta sir mo. Bye. Wan ma'am. Bye. Adda ka din trabaho jay anak mo jay syudad. Di pa'y maimawag uno nag-text. Naglukaw na. Nag-text ko mamit Tapno mo tayo, ti kasasaad na. Huwag nga raw. Ibit-bitin ko pa ijay tawa nga adda signal na dya cellphone ko. No makitak tuman ti kabsat jay sigo da kaadalan na. Agdamagak tuman. Sino ka di day jay aya? Naku maagdamag. Adakan ka numapan ka. Ni nga Edna nga anak ni Tirseng. Yung ka man nga agpaiso damagay no adan trabaho jay anak mo. Papanak mga raw. Diyak makaid na maguroray iti text na. Nakawag ka met. Kumusta ka ditan? Sikakit di dita Simro ka no ti anemyam. Ang mga nagpuypuyat ka manen, gapo iti babae. Ipuy-puyatak ti kawan mo. Nagawid ka ngaminan. Mailiwak unay kan ka. Nagsao tay bolero. Kaslag paiso. Agpaiso ti bagbagak. Uray agpiang-piang ti langit kandaga. Siksika lang ti babae ti biyag ko. Di nakman bulaan, Kurt. Mabayag pa yung malpas ti kontratak ditoy. Ala, inton malpas ti kontratam. Agawid ka kuma. Inka ka di agbiro kiti trabaho makunam, Beya? Wan ko, sir. Di mo ka di kayak nga adda kadwa ni Nana Carla ditoy, sir? No kayat mo lakit diti agkatulong, apay kit dinasan. Sa anak nga agpilpili iti trabaho, sir. O di mabalin mo ti agtrabaho ditoy, no kayat mo. Agyaman ako nay, sir. Maguray ka man. Kayat mo ka di? Tayjay kalaangan may isang apartment ko.
At dapay apartment yun, sir. Saan mong ibagbaga kini Manang Carla? Masapul at di na maamuan da ito eh. Di nakadiam mo ti apartment yun, sir. Saan? Basta di mo ibagbagakan ko na. Nga alain ka nga agyan iti may isa nga apartment ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binastad ni Bea ni Ivan nga agdatdaton kenkwana. Tadi na kano kaya ti makiasawa iti mannalon. Napangarod ni Bea ijay syudad. Tabarang agbaliw ti panagbiag na. Idi nakadanon da ito ijay syudad. Nakita na ni Kurt akasla maulaw. Inasitgan na tapno makasiningad na. Tinulungan na nga ron ni Kurt anapan iti doktor. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Saan mong ibagbaga kini Manang Carla? Masapul adi na maamuan da ito eh. Di nakadiam mo ti apartment yun, sir. Saan? Basta saan mong ibagbaga ko na. Gaalain ka nga agyan iti may isang apartment ko, ha? Kaano ta kadiam apan, sir? Itamat lang. Apaman amakapan ni Manang Carla ije tiyandaan. Adayo ka di dito'y day tang apartment, sir. Saan matunay? Kumusta tinapanam kabagays? At ka din trabaho ni Bea. Saan ka naw anapan ije dagos na? Imawag kanu ken ni Edna, nga adda kanu simurutan na pagtrabahuan na. Apay adi na impakaam mo ti ayan na. Day tagaraw ti pagsakitan tinakam kaw. Kaslakat ulag anang lipat iti naglupusan na. Bayam, makalagip to siguro nga gawid. Di kagdanag. Saan ko maliklikan ti agdanag? No muna ta babae mga raud. Awan ti rumba nga pagdanagam. Ang mga naragsak ijayan na. Idinto tagdantanag ka ditoy. Saan mula ko man api na utangan iti kwarta? Tapno awan pinagpliti na api manaw. Jakmet nga rod amaw akas to'y gayam ti aramidan na kabagays. Pasaray makita ka. Kanayon analiday ka. Saan pa'y anarbati lubong tapno agsanuong ka? Narigat ti makalipat. Bulag samot ti pana ni Cupido. Mamati ka, iti ko nadaapanan ni Cupido. Saan ka makalipat? Ta saan mo kayat alipatan? Kasano ko mamakalipat hak? Kat nang ibati iti ut iti barokong ko. Adaken ka ti agas day tanga ut-ut. No lipatam, maawan day tanga ut-ut. Apay ko mga ipilit mo ti bagim iti tao amadikan ka. Kasta ti maibagam tasan asika ti makarik na iti saam amarikriknak. Ngem ibagakmet ken ka. At ti mabastad ken ayat, ti agas ket lipat. Ikagumaak man lang ti manglipat. Kasta inton kwan, mabagtit kakit nga rod, gapoy ti kapapanunot mo. Ha? Kayat mo ka di ti mabagtet. Saan Si Kamat. Kasanungay ang maobrak pa'y daytoy talon ko, numabagtitak. Daytoy ti apartment ko nga ibagbagak. Agyan ka dito hoy. Kat sika ti pagbalinak aray na. Numayat kalakit di. Anya ti kayat mo asawan, sir?
Di na ko nawagan iti sir. Agden nata dito yan. Agdan na. Agtrabaho ti imayak dito'y syudad. Tawan kwarta. O di kang kay ti kwarta mi ti binulan. Basta asikaswen na kas asawam. Asawa? Agdan nata akas agasawa? Di na ka di kayat. Ikang ka mati ti kwarta mi ti binulan. Agbiag ka kas reyna. Agpanunot akpay. O sige. Agpanunot ka. Tag subliak to. Panawan nak dito yung agmay-maysa? Ay na, di na ko mapanawan dito eh. O sige, mayata kon iti ibagbagam. Good. Ala, sublian ka inton matamdama ha. At dapay biit papanak. Awan mo't ni Bea dito yun, sir. Pimanaw ka daing. Nalabit na pan nagbirok iti trabaho nan. Di na ka di kaya katulong dita, sir. Diyak manamukan ko ane. Ada papanak inton madamdama Sana ko namangan dito eh. Kasta ka day, sir. Sa anak nga ruden nga agluto, iti pang malaman. Andakan ka dayta. Ada ngamin sa bali ang negosyok. Kanayo nakto nga awan dito eh. Sa bali manan ang negosyo, sir. Ada sa nga tinigosyok iti sa bali a lugar. Nay, kasla-kala at ngamin day ta, sir. Ay, businessman kayo at talaga. Itaman pa'y, Ivan. Nayaw-awan kan samot anay sanong dito'y balay mi. Wansa nga rod. Jakman amo. No apay nga enturong naktisakak dito'y balayo. Delikadon samot daytan. Adan samot makunkunanan. Wansa nga rod. Ngamin. No adak iti sibay mo. Makalipatak. Tanaragsak ka akasarsarita. Kanumat. Dagita kita palabras. Mayat. Mayat at talaga ti makisarsarita kan ka. Maikat ti bannog. Anya maikat ti bannog. Apay, masahista. Nakarkaro pa'y nga masahista. Saan ka di ako nada? A laughter is the best medicine. Ha? Daytan sa lang ti husto nga imbagam. Ha? Nakatsamba nga ron no kasta. Makaikat ka talaga iti stress. Saan ka day anapingat nga agrayo ni Ivan kini Bea iday? What? Apay ka day? Nakita ngamin anaragsakda kini Carmen nga agsarsarita iti bangsal da Carmen. Kasanaw, kitawan mat dito'y ni Bea. Nuta awan makuna kini Ivan. Ken nagaget pa'y abaro. Santo nga agbisin ti pamilyana. Kaya't kumat day jay nga ubing. Ngamsan mo'y takayat ni Bea. Kanya pa'y ti biruken na kini Ivan. Ay, di na mo ti agpili. Ay, yakman amaw iti day jay nga anak ko. Kinay kayat nakit tinapan ni jay syudad. Madlaw ko nga dasadsado ti anak mo. Mapilpilita namang tulong ken ka ijay talaw. Hello, ma'am. Apay asan asong batan ni Kurt ti telepono. Awan ni sir dito ma'am. Adda ka no sa bali a business na. Anya ka di a business? Babae ka di? Mabalin ka di imot nga ibaga a business ti babae, ma'am. Mga no rason na lang ti business nga ibagbagana. Amamo kung ti asawak. Awan amok iti dayta, ma'am. Awan mo't nga may tinakita. Saan mo akalkaloban ti madi nga aramid ni sir mo? Ay, saan mo't, ma'am? Dayta lang, no saan ko nga amaw. At dalaki ti madi nga aramidan ni Kurt. Pagkunaan niya, ma'am. Awan ti ibagbagana a baro a business na. Amangan no sa balin dayta. Ay, dayta tiyak mo, ma'am. Isuntula nga ang ti katungtung maw. Agluwat ka. Taintamangan iti restaurant. Kalpasan ha?
Intaggatang kadagiti alikamam ditoy. Mabiit lang nga rod tain nakagpulas. Kartengan ta urayan ka. Awagak ti aking kukoy ti paggatangan ta kadagiti alikaman ditoy apartment. Nayunam dagiti sigod nga da ditoy. Rumbang laeng. Sana kompleto ti alikaman ditoy apartment ta. Nagmayatin ngayon no nayunam pay. Agorderak iti appliances. Awan pa appliances ditoy. Ijay away. Awan na ditoy. Awan kalsada. Awan pa'y kuryente. Ay, boring a panagbiag. Mayat tinatumpungak ditoy. Inawagan na kakadin ti anak mo. Awan pa'y mga road. Si kakuman ati mawag ken kuana. Saan mga road nga agring ti cellphone na? Ang mga no nagsukat iti number. No napukaw na ti sigod a SIM card na, di na nga ta malagip ti number mo. Dahita ti saan ko nga amaw. No siya kak, narigat ko alagi panti number na. Tanagadumait. Apay, di lagat mailiw kan. Tadi mo't la sumangpetay nga umiliw. Ay, no amok la ko mati ayan na. Saan ko mat ngamin nga amaw? Apay no mom. Mapan ka mo't ijay syudad. Anya pa'y ngay. Ang mga no dapat tendakas ang napasamak ken ko ana. Mabalin ka di nga awisan ka mapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino? Uray ijay ili no iso ti kayat mo. Alangan mat ama panta agpasyar ijay talon. Ada ka di kwartam. Ilibre na ka, tawan mat kwarta. Iso nga rod nga awisan ka. Tanaglakwak iti inapit ko anatang. Ken Eric. Ay, wun gayam. Nadamag ko anak katsamba ka iti irik. Ado ka no akaban, tiin lakom. At damat. Angam saan aday tati pagsaritaan ta. Ti awis ko kiti. Patgam ka di. Ay, wun Grasya daytan. Libre ko naman. Awan pa'y nangilibre kanya ka nagpasyar ket. Uray man nalo naklaeng. Kanayon ka nga ilibre. Nulakat, takayat mo ti pa ilibre. Intang aruda na. Ang mga nagbabawi ka pa eh. Ita, tada amin na masapsapol mo dito'y apartment. Saan ka rumrumar, ha? Agyan ka lang dito'y uneg. Pumanaw ka kadimanan? Papanam ka di. Ada negosyo. Sana mabalin nga gigyanak lata dito'y. Apay no sumuro takmat. Tapno makasurusuro ak iti trabaho ti negosyante. Saan mo nga mo dayjay? Di ka pa'y nakadapaw iti kolehiyo. Mabalin mo ti makasuro uray saan anak kapag kolehyo. Dito'y kalatan. Saan mo nga arapaapan ti saan mo akabalan? At damat amin na masapsapol mo dito'y. Sige, no day tati kayat mo. Agyanak nga rod dito'y apartment ngagmalmalem. Ang mga nodyak makasangpat dito'y inton malam. At danas kan nga aramidak. Intapay mga iti restaurant, Carmen. Mabisina kon. Kalpasan ka diti pananganta kat agawid tan. Adda ka di pa'y kayat mo apagpasyaran? Mapanta, no adda pa'y kayat mo. Nasursurtan samat amin na mabalin na pagpasyaran. Agawid tansan. No adda kayat mo agatangan. Gatangan ta. Tapno adda pa kalaglagi pa iti damo pa nagpasyarta. Tapno pakalaglagi pan ako nam. Gumatang tayo tibanag ngagpada ta. Uray jay saan anangina. Apag iso. Aglaklako iti accessories deta andad ti taas sidag. Gumatang ta iti bracelet. O sige, sikat ti makam mo. Uray sa anak ama nagusar iti bracelet. Agusarak itan. Adda amin ang masampul ko dito eh. Uray agbuya ak iti TV ngagmalmalam. Naimas ataraon. Ngam, agmay-may sa akmat. Saan nakapalubusan armoire ni Kurt? Hey, kasla adda madi. Makaboring lakit nga rod. Kasla ak baboy ang matartarakan dito'y. Kasla kulungan to'y ayan ko.
Ay na, agbaliw matlaing ang ti away tayo. Umay da ka no bulldozeran ti kalsada, tamasiminto ka naon. Ay na, nagmayatan no kasta. Adan makadanaw dito'y aluglugan. Saan tayon to na magmagna no agudong tayo? Dumanon ton tilugan dito'y. Gamsan pa'y nagaw-away ti anak ko. Mga no nakiasawan, iso nakalipatan. Nga ta? Di naman la umay iyam-amaw ti asawa na. Atap ko lang matkit di mga nusa napalubusan ti asawa ng agawid ditaw. Nalabi ta kasta. Ada nga min lalaki, adi da palubusan ti asawa da nga umiliw mat iti nagtaudan da lugar. Awan ka di matlang ti pinastrak mo ditoy. Ha? Pinastrak? Asino kumatipastrak ka? Anyang iti amok? Ang mga no damat inawagam nga imay dito'y apartment. Asino kumatiawaga kat awan matyam amok dito'y syudad. Jak pa'y maawagan ni ninanang ko. Tasabalin ti SIM card ko, aginatang mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impan ni Kurt ni Bea iti may sang apartment, kat nagdenada. Iti sabali abangir, naragsak da Carmen kan Ivan, ang nagpasyar ijay ili. Ijay matsyudad, mangrugi ang masikuran ni Bea, gapu iti kanayon na panagmaymaysa iti apartment da. Ijay mataway adi makkalan na, maragsakan da na Erlinda, tadumano ng ti kalsada kan kuryente iti lugar da. Kabayatan na, idi simangpat ni Kurt ijay apartment, at da dinamag na kan ni Bea. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Ha? Pinastrak? Asino kumatipastrak ka? Amok pa'y ngay. Ang mga no damat inawagam nga imay dito'y apartment. Asino kumatiawaga kat awan matyam amok dito'y syudad. Jak pa'y maawagan ng ninanang ko, tasabalin ti SIM card ko aginatang mo. Apay lang amin nga wagam ni nanang mo. Alangan met pa umayam dito'y. Agbalin kat adwa titaraken ko ataon. Anya? Di mo kayat nga umaymat pumasyar ni nanang ko dito'y? Agpili ka. Ninanang mo, bueno siya. Masapol amay salahan kada kami tipilyam. Masapul ka di pa'y ngagpili ak. Addaak lang arudan iti sidong mo. Agbaliwan ti lugar tayo. Addan kalsada. Ken dandanin masilawan. Nagmayatan? Nadamatan kuryente tayo ditoy? Tapno mabibiit ang maikabil dagiti poste, imbaga kadagiti kakadwak ng agtutubo at tumulong kami. Imbag man tamayat da amin? Magagarandamat ang maadaan iti kuryente. Iswa nagboluntaryo da at tumulong. Nasayahat mat nga rod no kasta. Mabiit ti trabaho no adu ti agtitinulong. Wala rod. Adu ti magagaran ang maadaan iti kuryente dito'y away. Malagip ko gayam ni Bea. Mas daaw to inton agawid. Tadan kalsada kan kuryente ditoy. Nakalipat siguron. Manipod pinmanaw. Saan na nagparparang? Kailiw mo kadipay? Saanan? Si kanti kailiw ko kanayon. Hello, ma'am.
Sumangtotak iti mabiid nana. Ngam saan mo nga ibagbaga ka ni Kurt? Kaya't ko akalaatan. Ay, kasta ka di, ma'am. Saan ko nga raw nga bagbaga nga imawag kayaw? Juan, ada ngamin gayim ko dita anang yawag nga damading araramidan ti asawak. Madi nga aramid. Anya nga iday, ma'am. Saan mo nga amuan? Yun ay unay ko kan ka. Asaan mo nga ibagbaga kan kwa na ti isasangpad ko iti mabiid. Namnamaan niyo, ma'am. Saan ko nga ibagbaga? Sungbatan nakmatan na, Carmen. Sikati kayat ko nga agbalin asilaw ti bangunak apagtaangan. Tapno di mo mat ko na. Sungbatan ka man laangan. Tamangan wag sa noong ka manan. Agpaiso? Agyaman ak unay, Carmen. Pinaragsak naklaunay. Idi pa'y nga da panagayat ko kan kanya. Sabali lang amin ti inaram mo. Agpaiso tay ko nam idi. Amaagasan ti saam ti puso. Babaan iti pananglipat. No di ka pa'y nakalipat aging gaita. Amangan no nabagtit kan. Saan ko apagbagtitan day di a babae? Sika ita ti kapatgan iti puso. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Wan, ket tapno di ka agduha-duha. Isingasing kong agkalaysatan. At daamin akasapulan ta. At damat baboy ko. Kan adaw nung ko. Kita man la dagiti paspasamak. Nagkalaysan da Ivan ken Carmen. Ay, saan daan nagkagasat iti anak ko? Isupay met kumati kayat ko ama manugang. Kanya nga rod nga ay, saan mo't nga rod ang mabalay na madiktaran ti anak mo ang makiasawa iti di na mo't kayat. Kasano nga tamot itan ni Bea? Nakalipat sa mata talaga. Saan ka manin nga gladingit? Di ka maawanan iti namnama, agawid tulat ta di anak mo. Sang kaibaga na iday, at ilugar tayo kanaw ket last class. Tawan kalsada ken kuryente. Angem ita, adan kalsada ken kuryente. Kaano gat ang agsubli ti anak ko? Panagkunak, nakiasawan di anak mo iti lugar anapanan na. Dakkelan ti tiyan mo, bakit? Masapul nga agyan kalaang dito'y balay. Jakmat kayat ti andalaang dito'y balay ngawan aramiden na. Asideng mo ti balay ta iti kalsada. Agistor kalangan. Awan pa istor dito'y. Ket adamat pagpuunan ta. Istor ko na? Ne. Mayat samat day ta na panunot mo Agla ko ak iti istor ta. Mangipaarami da kita extension to'y balay. Tapno iso ti pagbalin ta nga store. Sige, adakan ka day talakay. Masapul nga isaganaan ta. Ti masakbayan day ta sikog mo. At damat gaya men istor dito'y ayan tayaw. Saan tayo na mapanpay di tababa tapno gumatang? Wantata, day tamat din na panhunot ni Ivan. Ay wala, tasaan ka pa'y amakapan iti talon. Tanay, dakkelmeten ta tiyan mo. Wan nga rod tata, nagdakkel nga min ti tiyan ko. Nagdagsen. Singin samot ti agbalin tong anak yaw basang. Ado nga rod ti mangibagbaga ang amangan kanuno singin, tata. Ay, swerte ka no singin ti umunang anak. Agpaiso nga ta, tata. Swerte tamaminsan la asikaw. Ngam duwan amaladaga-adagaos. Maminsan tirigan. Nang nagkuti saritaan nyo kani Tata Baldo itay. Aswerte ti anak asingin. Ayunak ti imbagana. Amam maminsan tirigat mo. Angam, duwang ubing. Wan matkit di masapul mat ti anos ang mga sikaso iti dua nga ubing. Narigat pa in ubing da. Ngam no dumakkel da, saanan? Agyaman ta iti apo, ta inikan na ta iti anak. Dadi ta ti kayat na ti aganak, ngam saan damot ang maparaburan.
Agyaman nakmatkan ka, tainayat nak. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka matunay, Ivan. Katsapay la kumatag na nayon ta naragsak. Ipanamnamakan ka, akanayon ta naragsak. Aramidag ti amin, tapno saan tayong agrigat kadagiti agbalin nga anak ta. Kat aramidak mati amin amang tulong kan ka. Mabalin ka di adinak ko maikulong dito'y apartment, Kurt. Anya pa lang ti sapulam. At daaminin dito'y akayat mo. Ginatang mo ti kayat ko akawas. Ngam saan kumit amaaramat dagiti kawas tabaludak dito'y. Nakarikreklamo ka unay. Noon nakiasawa ka iti marigrigat, awan dagito'y anamay mo. Ngam saan nakabalod iti bukod ko apagtangan. Ingkagat agidasaren, tani, mabisina kon. Saan ati lakid-kid dawam? Nuan niya ti kayat ko, iso ti masurot. Aguray nga ron, kainak agidasa. Kartingam tada papanak, kasapulan dak iti negosyo. Sumarunukan, tamabit lang ang matagidasa. Wen, umaya kon. Agsursuro ak ngagmaneho. Tailaklako tinasingad agayim ko ti second hand aban na. Kaya't ko asyak ti manggatang. Ha? Planong ka diti gumatang iti van? Nanginan samat. Saan unay ang nangina ti panangila ko na, tamapan ka no iji abroad. Nalaka no siyak ti manggatang. At ang amin nagkadkaduan mi, idi pa'y laubing kami. Sa bagay, awan pa iti pampasahero alugan dito eh. Sikat ti kaunan amadaan iti van. Una, kantap no adda aramatan ta amapan iji ospital, numadanon ti panaganak mo. Mala, aganad ka ngagsursurong agmaneho. Ipagpagapom ka dagiti agbalin nga anak ta. Wen, mangnamnama ka. Aramidag ti amin, para itinasaliwanwan ang masakbayan ti pamilyata. Nasaliwanwan na yung tibiyag da Ivan. Nagagit na ngamin ngagpadpada kini Carmen nga asawa na. Ay, wani nga raw da. Isudala ang tiada istor kan lugan na dito'y lugar tayo. Kita man la tibyagan niya. Asino ti mang ipagaraw, akas day ti pagbanagan ti inwalin ti anak mo. Iso ko ti agsagsagrap iti kinaduras ita ni Ivan. Sinayang natin na imbag ko maagasat na. Gapo iti tarigagay na amakapan ijay syudad. Uray ko no nasayat mo tinagbanagan na ijay napanan na. No dadumakit. Alukuyak ti bukod ko abagay. Anasaysaya at tinagbanagan na ijay syudad. Tapno sa anak unay nga agdandanag. Bakit di anak mo, amunan ti aramidan na. Saan na siguro mat nga isagmak ti bagbagina. Malagip ko man jay insangpet mo dito'y anibeya. Ayan nang ataitan, sir. Apay adamagam kanyak. Sigod ka di nga amum day jay babae. Saan ba tada kayo ka nga rin tinang isangpet? Saan ka day, sir? Insangpet ko laeng, tatinulungan nakidi. Hanggang pimanawan, saan ka di? Ay, sa bagay, uray kaskasanaw. At damot utang yu anay imbag anak mkan kwa na, sir. Saan ka day? Tsaka mo. Basit la ba nagday jay? Pinadagos kumat dito'y balay. Sa bagay, damo na ang maisarong dito'y syudad. Iso nga awan ti husto apakidagusan na. Iso akas lang nakabayad akmatan iti utang ko na imbag anakam ken kwa na. Gapo iti panang padagos ko ken kwa na idi dito'y balay. Sa bagay matkit de sir. Ngamjak man amo, no apay analagip ko day jay abeya. Manang, ti trabahom tinto na rem. San atila pagtaktaktakam, iti awan ka is-iskan na abanag. Awan ka day ti ka-is-iskan ni Bea, sir. Diyak mo kan ka. Di ta ka man layangan. Anda pa'y nas ka na papanak. Oh, kumusta ka ditan, Chris? Kaano ka kadi nga gawid? Mabayag pa'y. Pudno ka di tinadamag ko, nga ada ka numanin pagluklukwam dita? Pagluklukwan nga,
Anya ko mati pagluklukwak ako nam. Di ka naging didiam mo. Makadanon amin kanyak nga aramid mo dita. Ang mga nuduling ti dinuto ka mamang sipot kanyak. Sabali siguro tinakita na nga da aramid na. Kat imbaga na asyak. Napudno amin nga indanon da. Ibabawik dagiti negosyo nga intalagkokan ka. Umapala ang tinangidanon kan kay ti dayta. Ibagam no asino dayta tapagikarwak. Di ka kamkamali amang loko kanyak. Pagbabawiyam to no kasano. Ay, saan man at tila pampanunutem. Adda ka din adlaw mo nga imay nagsiim dito'y balay? Wenno, adda ka din nagdamdamag ken ka? Imay nagsiim, wano nagdamdamag. Apay ka day, sir. Sung batam ti damdamagag. Di nakpagdamagan. Ay, anya ko matidamagan na ngay, sir. Kasano ko mga amok ti damagan na? Kumpurmi at ti damagan na, ti kayat ko asawan. Ay, mati kawak na kayo, sir. Nabartag ka kaday, ta saan numutin nga mo ti bagbagayaw? Saan mon anayunan ti pan nakariribok ko, danga? Danga ka, no? Amo ano asino ti danga? Oy, di ka man dumanayaw mudum dita. Kaya't mo tapagawidan ka. Pagawidan na ka di, sir. Ay, agyaman na ka. Agawid ang arudang. Nita. Hoy, agsubli ka ditoy. Imbaga kaya nga agawid ka. Hoy! Oh, apay adi ka matagtagari. Sika, Baya. Anya ko mga itibagak. Di mo na yun ang tipan nakariribok ko, Adda parikot ko. Anya nga tatiaramida. Tapno makarwarak dito eh. Ang pamarangak nga tangang sakit ti tiyan ko. Tapno ipanak iti doktor. Anya nga ta. Iti kasta. Makapanaw ako dito eh. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo ita alawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Ivan ken ni Carmen. Sinungbatan ti balasang kat nagkalaysa dagiti dua. Gapo iti kinagagatdang agpadpada. Naadaan da iti store. Kan nakagatang dapayan iti luganda. Naragsak dagitoy, idinto tas an anaragsak ni Bea iti sidong ni Kurt. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Di mo na yun ang tipan nakariribok ko. Adda parikot ko. Anya nga tatiaramidak. Tapno makarwarak dito eh. Agpamarangak nga tang agsakit ti tiyan ko. Tapno ipanak iti doktor. Anya nga tang. Iti kasta. Makapanaw akong dito eh. Oh, anya pa ilang tiraramidam. Ingkan agidasar. Tamabisina kon. Nagsakit ti tiyan ko. Oh, ang mga nuan niya matikingkinan mo. Bueno, saan? Pinaglalaok mo tikinan mo. Tilaang matadda iti ref tikinan ko. Ipanak iti doktor. Anya? Doktor Adagos. Ang mga nubasitla dayta. No saan pa'y nga agimbag, aging gayon ton madamdama. Awagak ti doktor nga mamok, tao may ditoy. Peste, di nakmatlat taparwaran ti mokong. Hello, ma'am. Adda ka di ibilin yaw. Nana, ada ka din ni sir mo dita. Awan pa'y, ma'am. Imbaga namot itay aldaw asumangput ditoy.
Kaya't mo asawan? At daal daw asaan asumang sangpad dita? Iko, ma'am. Dayta, Maawat akon. Dandani di ka makasao. Tapod no tinaidanon kanya. Anya kad tinaidanon ka na kayaw, ma'am. Sana kanayan na sumangsangpad dita. Tada sa bali a pagaw-awidan na. Pag-awidan na ngay nga ma'am. Anya nga ti amok? Di mo ka di amok? Awan mo ti amok, ma'am. Nana, obserbaram ni sir mo. Bye. Uwan, ma'am. Bye. Sino ti kinasarita mo iti cellphone mo? Ada kayo dita, sir. Apag iso nga agbabay ka, hindi sumangpeta. Ay, irong number laang, sir. Iso nga inadap ko. Ang mga nuadamot sa baling awawagam. Ay, saan mo, sir? Sung batak laang mo, no daw maawag. Ala, saan ka na sumungbat? Hingkakit din iti trabaho mo. Sana day ta cellphone mo into naram. Nalpas ko amin ang atrabaho, sir. Hingka washingan ti ko check. Magagaranak iti panaganak mo. Bakit? Singin ti resulta ti ultrasound. Husto ti atap ti kadwan asingin ka no, tanagdakkel ti tiyan ko. Uray no kasta. Saan mo nga ibagbaga asingin ti resulta ti ultrasound mo? Taapay matlakay. Tapno sorpresa mat O sige, no iso ti kayat mo, di iso. Mahilig ka talaga ti sorpresa. Bayam ida nga aguray no rumwar ti anak ta. Sa bagay, ngam, adulat na kadakwada ti agatap asingin da ka no. At dagat nga rod ang magagaranak ang makakita, iti singin nga anak ta. Lakwan nakman iti mantika ken bugo ang basang. Ay, da kayo matgayam, nana. Ay, madamag ko man. Saan ka di pa yan nagaw-awid ni Bea? Ay, jak madam, balasang kau. Saan ko pa'y nga amaw ti ayan na? Anya? Saan yung nga ammo ti ayan na kunayo, nana? Ay, day tatipod na, balasang kau. Saan kayo kadi nga gininawag, nana? Ay, saan balasang ko? Saan ko ang makontak ti number na? At dalakit di Facebook account na, nana. Ijayo akontakan. Kano di ki ipadlaang mati cellphone ko basang. Saan ko nga amaw ti ag cellphone iti touchscreen ako nada? Padasip tuman nga birukan ti Facebook account na abaro, nana. Apa yan basang? Nakarupangat ka mat anagapot di ta tiyan mau. Kalat nagsakit ti tiyan ko, nana. Ayan ka din nila kay mau ta inakayaban. Agyaman aklaangan, nana. Ngam, awag aklaangan ni Ivan. Napansay dya talon. Hello, bakit? Apay ngay mawag ka? Anda ka di parikot dita? Nasakit ti tiyan ko. Umay ka kumahan. Ha? Nasakit ti tiyan mo, kunam? Sige, umaya kon. Sige, tani, nagsakit na talagaan. Wen, umaya kon. Di kagdanag. Sige, tairikap kontestor. Bye. O sige, bye. Nagsakitan ti tiyan ni Carmen. Inak ko maayaban ni Ivan nga asawa na. Ngam ko na ni Carmen nga awagan na kanulaangan. Mamati akasingin ti anak da, tanagdakkel ti tiyan na. Uray siyak nga round. Kastamot ti atap ko. Singin. Sana parikot ti pangiluganan na, tadamot bukod da alugan. Ay, una. Nalaing da nang isagana iti masapsapul da. Nasaya ato ti masakbayan da, taadama ko na pagsapulan da. Timuras at talagan ni Ivan. Ayan nga taabutan ti anak ko. Di mo la sumangputan. Malagip mo manin ti anak mo. Ganti sa ludsawd, malaglagip na ka nga tamay. Ay makapadismaya mo no maminsan.
Kamanyagay nga raw, awan maaramidak. Numakalagip ak, agaawid ko ma. Agmay may saak manan dito apartment. Nagkamali aksa. Nabak nang nagpaiso ni Kurt. Ngam sa anak anaragsak anak akulong. Kaslabilit anak katangkal. Bastante manti kanin na anay kabil iti tangkal na. Di na maipayakpak dagiti payak na. Mayari gak iti bilit anak katangkal at tarakan timang pakpakan. Makarwarak pa ingata dito'y atangkal. Mabalin la ko ma. Sumurot ak mo ti delivery room. Saan ka no amabalin ko na nurse? Angyan ka lang dito Ruhar. Orayon nak dito'y. Sige nga ron bakat. Isarakdakan i delivery room. At daak lang dito'y. Sapay ko ma. Tasaan ak unay amarigatan. Nagsakit madigayam ti aganak. Ano Sam, bakit? Amok ka ba alam dayta? Si Kapay ang natured? Sige, umunag kami nga rudan iti delivery room. Unam idi nga ikanak iti kwarta. Ngam di nakmat ikikan, Kurt. Anuam ko mati kwarta. Gatgatangag mat amin na masapsapol mo dito yung apartment. Kastoy kadilatan, Kurt. Panawan kan sangpet anak dito eh. Amang ano sumurot kay ti sabali a lalaki no makarwar ka. Apay ko maasumurutak. Adda ka mo't ang lalaki iti biyag ko. Idi nga minimbagak nga agden nata. Kat nagmayat ka adagos. Idi imbagak nga ikang ka iti kwarta. Kunak no napudno ka iti imbagam. Ngam saan gayam. Inalililaw na. No nasirib ka, nasirsirib ak. Amok a kinabak ng laang ti sapsapulem. Nga malas mo, tasyak tinasarakam. Anya? Apay kasta ti adda di ta panunot mo. Agsipod ta kastamat ti kapanunutak idi. Inaramat ko lang ti utak ko. Ay, di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan. Bayam at ipasamak ken gundaway ti mangiparangarang ken ka. Agyaman ak iti apo. Tagpapada kayo anakaradkan nga agiina. Napakapsutan aklaan. Tanagdadakkel na doon. Panay lalaki. Medyo narigatan nak. Indon sumaruno. Singin mat a babae. Di ka man. Nagrigat ti aganak kanya. Kan anak ko pa'y lang. Singin man ang tibang bagam. Kun kunaklaang mat a bakit? Ala, aginanakan. Tapno daras pa pumigsa. Anya ti kayat mo akanan. Tayo so tigatangag. Uray anya ditan. Basta jada sabaw na. Alang rod, aginanakan, tayo nakgumatang. Mabiitak laang. Napudot ti kayat ko asabaw ah. Wen, matungpal bakit? Ipalutok, tapno napudot ang makadanon dito'y. Adda kayon, ma'am. Apay adiyo imbagbaga. Agsipod tada kayat ko adoktalan. Anya nga oras nga agawid ni Kurt, nana. Ay, jaka mo, ma'am. Ngam amangan no saan asumangput itangal daw. Tadi na imbaga asumangput, ma'am. Amom ka din no sa dino ti pagawawidan na, no sana sumangpet. Saan tadyak mo't dinamdamag, ma'am. Nabayag ka din na kasta ti aramid na? Nabayag mo't basitin, ma'am. Ti awanan bain a lalaki. Impiyar ko kankwa na ti negosyo ka. Ngam usaron na nga agbabae. Ha! Saan amabalin kanyak? Hello, gayam. Mangibaon ka man iti mangsipot ka ni Kurt? No sa dino ti pagawidan na inton madamdama? Wan nga rod gayam. Agpaiso ti indanon mo kanyak, aman manukan no asumangpat diti balay. Sige gayam. Saan kayo pa'y ngagpadlaw? Numapanag nagak nga da sa bali akadenden nana. Idarong ko ida.
Okay, friend. Bye! Anya jay nangag ko, ma'am. Adda sa balay akadenden na ni sir. Day tatipod no, nana. Impiyar ko tinegosyo kan ko na. Ita, siyak tilokon na. Babaan iti panakiden nana iti sabali a babae. Iso nga taman manunga agawid. Kasta tinaidanon kanyak. Oray addaak iti adayo. Adda pan nakamatak ditoy. Ay, kita umlat tanga agpaiso ti maaramitan ti kwarta. Uray adayo kayaw. No adda tangdanan nyo amang sipot iti tao, maamuan nyo lata ti aramid ti pinanawan nyo. Saan kumat nga ipalubos alukon nak ni Kurt? No asino man ti babae na. Ramanan na ti pait ti pungtot ko. Anya ka di ti aramidin niya, ma'am. Ag-date da, ijay pagbaludan. Anya ti resulta ti panang tik-tik dakin ni sir, ma'am. Natuntun da ti apartment ang nagawidan na. Natiliw ka din, ma'am. Asino ti babae na. Idarum ko dagiti awanan bain. Sumit lagayam aman manon nga agawid dito, ma'am. Ti pagsakitan tinakam ko. Kwartak ti aramatan na. Tawan mat ingkamang na kanyak. Kukuwak ti negosyo mi. Ay, kasta ka di, ma'am. Kunakano kukuan ni sir ti iman manihar na. Empleyadok idi ni Kurt. Idi nagasawa kami. Husto mat nga imay ka nag-apply kada kami. Kas babaunan. Kasta gayam, ma'am. Jak impagarop ada kayo gayam ti akin negosyo. Kadagiti imat matunan na. Gapo iti panagayat ko kankwana. Impaay ko amin a panagtalag. Ngam kastoy, ti isupapak na kanya. Adda kayo matgaya main barok. Kumusta nga iti asawam? Tata. Puno ti atapyo, asingin ti anak mi. Ah, Dua lalaki. kunakun kay. Swerte yo ti singin nga anak yo, barok. Agyamanak itim bagayo, tata. Nakaragrag sakak ita. Talaga kasta ti marik na ti agdadamo nga ama. Maayatanak nga agpasada. Taadadu amang namnama kanyak, tata. Ay nagasat ti pamilyam. Tanagaget ka padre di pamilya, baro. Anya ka di dagit na awit mo? Groceries, ken may karga iti ref, apang kusina. Mabalin ka di arumor tamat. Nabayagan ang jak rimrimor. Jak pa'y masangoy ta. Rumor tanto, inton addan panawan ko arumor. Apay ako nang ngawan panawin mo. Ado ti asikaswak iti negosyo. Asikaswam dagitin sangpet ko. Siyak ti mangkita, no asino tinagtok-tok. Police? Sabalin samat arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a pulis. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinanggap ni Bea ti Aglibas, ngam napaay daytoy. Kabayatan na, adda nangidanon ken ni Chris, nga adda paglulukwan ni Kurt nga asawa na. Iti sabali abangir, singin ti anak ni Carmen, kat naragsak launay ni Ivan. Iti matsyudad, simangpat ni Chris, manipod abroad.
binilin na ti gayem na apulis. Pinatiktikan da no sa dino ti pagaw-awidan ni Kurt. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Asikasuam dagitin sangpet ko. Tasyak ti mapan mangkita no asino tinagtuktok. Pulis. Sabalin salamat arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a pulis. Sumurot kayo asitatan lugo di ti babaya kalibin mo. No di mo kaya tadakdakas ti mapasamak kada kayo. Ha? Asino ko ma tinagreklamo kontra kanya? Ti asawam ni Ma'am Chris. Sige, kakadwa. Pusasan niyo ida. Saan? Di na kami pusasan. Kasano ko maan ni Chris tinagreklamo? Kat awan mat ditoy? Ti kunam. Amunan ti kadda ti babaya kalibin mo. Ha? Manon nga aldaw, asip-siputan da kayo. Anya da ito ikay. Adda asawam. Kunak man no awan asawam. Imposible ti imbaga ti sinalbag a pulis. At da iji abroad ti asawak. Yak ninam na mga inaramat na klaan. Adda gayam asawam. Apay di mo imbagbaga. Di ka mat nagdamdamag. Anya ita da ito yan. Kulong na kiti apartment. Iti kulungan ti kriminal ti pakay kulungak. Pudno nga tangad da dito'y Pilipinas ni Chris. Anya kumangay mo kadagita. Jakla ko man pimampanaw ijay away me. Oray simple ti biyag ko ijay. Tanawaya ka kaslabil ni tasana nakatangkal. Nawaya amang ipayakpak iti payak na. Nay, apay akas tatilangam, kaskala na uraman. Ay, jakban ambo. Kala at analagip ko ni Bea. Ay, simrumanin ti iliw mo iti anak mau, adi na ka man lamalagip. Kastoy sa ti ina. Uray malipatan na ka ti anak. Saan lata makalipat ti ina? Di ka mababalaw, no kastaman ti riknam. Mapabasol na kaday no kastoy ti mariknak. Saan? Agmasanakan ka. No saan mula ko mga anak ni Bea? Ibalakad ko alipatan mo. Total, nalipatan na kamutan. Hello. Ada ka di madamag, sir. Adan iti presento dagiti dua, ma'am. Agyamanak, sir. Umayak di ta inton madamdama. Tapno makitak ti awanan bain nga asawa ken ti babae na. Un, ma'am. Adadan adwa iti selda dito'y presento ti pulisya. Agyamanak iti kinaalibtak yo anang sapol kadakwada, sir. Sinurot mi itinalimot ti asawa yo, ma'am. Nagmarket pay. Sakpay ang nagturong iti apartment nga abangan na. Imbag ta di na inyawid dito balay ko ti babae na. Sige, ma'am. Netalang ti bagak. Bye. Agyaman ako unay, sir. Bye. At dan iti presento ni sir, kan ti babae na, ma'am. Kasta tinyawag ti pulis. Kadwa na ti babae na ijay. Sino nga ta ti babae na, ma'am? No kayat mo, kuyogan nak tamapantay ijay presinto. Makitam to mo ti babae ni Kurt. Surot nak ijay presenta, ma'am. Di mo kadi kayat ti sumurot kanyak, nana. Ay ikayat ko, ma'am. Tadyak pa'y nakadaanon iti presinto ti pulis. Agrubwat ka nga rodan, tamapantan. Kuna ti pulis, nga umay kanot ni asawam inton madamdama. Ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Masigurado ka di dapat yan, tanagnaid na adwa iti may sang apartment. Medyo naunday ang panawan. Di ibagata katulong ka lang ijay. Daytoy tinaalak iti tarigagay kong agnamay. Nagkasangan. Agnamnam ayak iti sidong tinaban ni itak. Nga malas.
Isumit lagayam akas jay timbagam kanyak. Tauray si ka, kat iso ti aramid mo. Inatap mo nga imayak nagsapul iti baknang. Basta, ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Patyanda nga ta, katawan ka iti simang patyasawam. Adda balayo, ngam sabali ti pagaw-awidam. O anya, mayat ka di ti ag-date di tao nagtiselda? Da kayo amang lilipot? Honey, pakawanan na. Sigapay lang ti ay ayatek. Inaramat ko lang dito yung babae. Tawan kamit ngamin. Bea, sika ti babae ni Sir. Wana na. Jay, imbaga na ngagkatulungak iti maisa nga apartment. Apay anak idan na ka. Wang amin, ingkulong na, di nak pinalubusan arumor. Anya, Day tatipod no na. Patyandak ko ma. Idulin mo tinapasadaak bakat. Imbag lang nga usaran to dagiti singin nga anak ta. Imbaglakit din. Tanasisingpat dagiti anak ta. Di da ko na'y parigatan ang mga wir kadakwada. Agpada ta ngamin anasingpat. Imala ka data ti anak ta. Nasingpat ka kadimat? Ha? Kinayatnak ka din o sa anak anasingpat? Alaman? Sa bagay, nasingpat ka mata talaga. Ngam no saan ka nasingpat? Amangan no saan ta nagkatuluyan? Saanan ang maibabawi, tagin inayat ta. Sa maysa, dagiti ubing ti talged ta. Isuda ti bunga ti ayan ayat ta. At adaitan nga aggagata para kada kayo amin. Ay-ayatan ka, ganda giti anak ta. Kasta akmat lakay. Ay ayatan kayo kadagiti ubing. Kat ikarik, nga agnanayon daytoy aragsak tayo, bakat. Agpaiso ka di ti imbaga ti babaeng kanina na Carla? Kurt? Saan? Agululbod dayta babae. Katulong ko lang dayta. Ayop ka lalaki. Kita man no asino ka data ti patyan na. Anya ka di ti kayat mo nga ibaga? Babae akirida. Atulong nga paiso timbaga na kanyak, ma'am. Kuna na nga da trabaho iti apartment, ngam intangkal na kakaslabilit. Anya ti kayat mo asawan. Nagbalinak abalod iti apartment na, ma'am. Kayat ko ti pumanaw, ngam numapan ang trabaho, ilak na ti apartment, jak makarwar. Naaramid mo dayta iti maysa a babae? Pudno dayta, ma'am. Inosente ak. Pagawidan na kuman ijay away ang nagkapwak. Ni Sir Laang ti paikulong yu, tama ng alilaw. Nana Carla, kayat kong agpalawag ka. anya ka diti palawag ka, ma'am. Apay nga amam dayjay abeya. Adda iti aldaw anaulaw ni Sir ijay terminal ti Boss. Naira na kanu nga adda ijay ni Bea. Iso tinang tulong kin ni Sir anapan iti doktor. Saan nga ta arason dalaang dayta? Gaputaawan pakidagusan ni Bea. Tadamo na kanu ti umay dito'y syudad. Nakidagos pa ilaang ijay balayaw. Talaga ka di nga agdadamo dito'y syudad dayjay a babae. Uwan siguro, abam, tada pa'y bagahin na. Awagan na kumatigayam na nga adda dito'y syudad. Ngam nakita na ni Sir anaulaw, iso at inulungan na. No kasta. Pudno ti sasawan dayjay abeya. Inkulong kano ni Kurt. Day tatisan kong amaw, ma'am. Sige, sublyak ida. Awanan ka iti bain, Kurt. Gaputa awanak. Nangala ka iti kasukat ko. Nalipatam ka di aday tanagan mo a Kurt. Tiin kamang mula ang kanyak. Di na kumamat pa ibalod, honey. Pakawanan na kuma. Pangasiyo, ma'am. Isanod yu kumatidarom yung kontra kanya.
Tanagsagaba ak mo't itisidong ti asawa yo. Dinak mo't inaram. Ngam nakiden na ka iti asawak. Saan ko nga mga da asawa ni sir? Saan ko mat nga inayat ti asawa yo, ma'am? Mingkulong na. Kasano itan, Kurt? Um, No idarom na kada iti a babae. Iga po iti panangikulong mo kankwana. Adon ti kaso. Saan nagdarom, ma'am? Umanayon nga isa no ti kaso, tagawid na kiti lugar mi. Saan akon nga umay pay dito'y syudad? Pangasiyo, ma'am. Masya anak mo't kinibeya, ma'am. Damon ati umay dito'y syudad. Ngamkas jay tinagbanagan na. No maminsan, maditi basta pumanaw iti pagtaengan. No saan ka sigurado iti papanam. Awan mo't lang kas iti pagtaengan na pagnaudan. Sa bagay, kuna na ngamin kanyak nga imay kano dito, tagbirok iti trabaho na, tanauma ijay away. Kasta ka di. Kasimot nga rod no kasta. No lakit ingkari ng agawid ijay lugar da. Pagawidin yun, ma'am, kasimot. Nakitak mo't kit di, tinapod no nga idadawat na iti pamakawan. Siya kunti dumawat iti pamakawan. Tanakadwak mo't dito'y iti apagbiit. Kat nasingput mo't, ma'am. Gumatagak man iti asukar, balasang kaw. Mabit lang na na. Ay na. Ay, nagmayat kat ti garakgak dagiti anak mo di tao nagbalasang kaw. Ah? Wala na. Basit lang aray aw kadakwada, aggarakgakdan. Adada adwa iti unag tikrib da. Ada siguro nila kay ko iti ayanda. Nigayam amada ti mangray-ray aw kadakwada. Iso naggagarakgak da. Wala na. Basta sumangpot anapan nagpasada, dagiti dua ti sangwen na. Kaslasan anabannog. Pakakitaan anasingpet, kada kayo a pamilya na. Wala na. San ko apagbabawyan ti panakiasawa kenkwana. Nadungo kada kami nga agiina. Ay, nagmayatan akitaan. No ti lalaki ket ti anak na ti ammo na akitaan. No kasjay sumangpet. Kasano itada ito yan? No di nakpakawanan ti asawam. Jak lakit di kayat ti makulong. Sika kumalaang ti makulong. Apay akalata si Mangpet. Adi na imbagbaga. Ang mga noada na kaidanon kan kwa na. Iso anagawid adi na imbagbaga kan ka. Nalabit akasta. Asino nga ta ti awanan bain nga umapal? Saan nga ta ani Carla? Apay, amo na kadi nga ingkulong na kaigi apartment? Kasano ko mga iso tinangidanon iti asawam? Asino nga ta tinangidanon? Di namat nagpaisoan mo. Ang mga noad dagayom ti asawam anangidanon kan kwa na. Inyawag na, ti kayat ko asawan. Ay na, nakaayayat dagiti singin nga anak da Carmen. Umapal ka kaday. Ay, saan ba't? Masayangan aklaan. No kumasaan abinastad ti anak ko ni Ivan. Isu kumaita ti agnumnumar iti kinasingpat ken kinagagat ni Ivan. Saan nga isuda ti agkagasat? Wen nga taa. No apay mga imbaga ti anak ko anauman iti biag gito'y away. Binastad na gapo iti kinamanalon na. Nauman Gamain, at nasadsadot na. Wen nga raw. Ay, kasan umat nga taitan dyan akaw. Tapno di mo met ko na. Padasan ta ti mapanijay syudad. Agpaspasarak ta. Wenno agreport ta kadagiti pulis. Tabiruken dati anak mo. Agpaisaw. Kadwaan na ka mapanijay syudad. Wen, nga magurnong tapay Narigat ti mapanijay syudad. Akurang ti kwartata.
Pudno ka dit imbagam nga agawid ka iti away yo? No ibabawik ti darong? Promise, ma'am. Jakon kayat dito syudad. Itala ang imaya ngam na isagma ka. Sa anak matkit di adakas launay? Tapno ipabalod ka, ta inosente ka. Agyamanak no maawatan nyo tinapasama kanyak, ma'am. Nasingpot kayo gayam. Ngam apay alino ko na kayo pa'y ti asawa yo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggipusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at arigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglen. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumtang iti tao. Ngamtong palan ti Dios ti karina. Di napulos ipalubos a masulisog kayo itinalabas, adiyo kabailan asarangtan. No masulisog kayo, ikan na kayo itipigsa a mangibdor. Kat iti kasta, makalisi kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Good morning, Michael. Nagsapa ka ita. Kastamat ka na kayo, Ma'am Donita. Good morning. Agpadatalangan na sapa. Apay, ada ka di isambot yung ilipas ita, ma'am? Madlaw nga da pa nagbusto ni Madam Kanyak. Husto ka? Masapul ka nung aminan day jay inton aldaw. Gaputa maideliveran dagiti daddo mga stocks tayo inton madamdama. Kastagayan, madam. Juan Michael. O sige panawan ka pa'y dito Mapana kon iti table ko. Sige, ma'am. Ay, una yan ti kinasexy ni Madam Donita. Mapanak man langan iti table ko. Rugyak matentiak trabaho. Sakbay asabali pa iti mapanunot ko. Una yan. Ne. Anya ti mapaspasamakan ka, pare. Apay, nagmerienda ka kadi nakasapsapa. Ay, kwa? Nagmerienda dagiti matak parilito. Ay na, talaga nagsexy ni Madam Donita. Anya? Ay, loko ka talaga, pare. Kuidaw ka, numadlaw ni boss akasta ti panangkit-kitam iti asawa na. Anya? Oy, saan mata pare? Kat numadlaw met, nga da pa nagkursunada ni Madam Kanyak. Husto daytan. Amangan numangeg na tati boss. Diyak lakid di kaya ti mairamraman iti kalukwam. Alakid di, agtrabaho tan, tapno adu ti malpasta. Adakon, Luna bakit? O sige lakay, agin na ka. Nakaluto akmot kit din iti pangmalman tayo. Mabit lang. Inak isagana ti pagsukatam ijay si Led. Weno, kayat mo kadipay ti agkabe? Kabayatan ti panaginanam, lakay? Inak magisagana iti kapem no kayat mo. Saanan bakit? Agi na nakaklabiit. Kat mangrabi itayon. Ay, agbasbasa ka matgamit ti Biblia. Uwan. Dahito iti kanayon nga aramidak no kastoy analpas kon dagiti trabahok diti balay. Talaga nasingpat ka, bakit? Ta imbes amapan ka makichismismis dita, kat agbasbasa ka langan iti Biblia. Ay, uwan awan mo't ngamin ti maganab ko iti chismis. Iso akastoy latan ti rumbang nga aramidak. O sige, panawan ka pa dito salas Tainak isagana dagiti pagsukatam iti siled. Sige lang, bakit? Ay.
Nakasing-sing pati asawak. Ngam no apay at sak malapdan ti panagkursunadak kini Madam Donita. Anya matan ti kastoy. Sana mapunas iti imatang ko tilangan ni Madam Donita. Nagpintas ka nagseksi. Padasaksakit dingar mo na. Barang kayat nga ureadan asawak. Sana bali? Tagpada kami laing met nga da asawa na. Lakay, Ah, di ka kadipay makaturog. Itaypay lang amin akuti ka akuti. Adda ka din nasakitkan ka? Amang ano kayat mo, amasahyan ka. Kwa, bakit? Sana ka lang amin na makaturog. Awan mat kiti tinasakit kanyak. Kad may isa, amok anapambanog ka dito'y balay. Jakon kaya't amabanog ka pa'y. Ala, agi na nakakit din. Di naklatan ni kaskaso. Sigurado ka? Wan bakit? Isu amaturog kakit din. Masapatan tumanan nga gringin ton bigat. O sige nga Rod. Good night. I love you. Aging tuturog aklatan. Diyak kaya't asumbatan ni Luna. Amang no sa bali pa'y anagan ti may balikas ko. Michael, sikat ikadua ni Donita amapan iti may sa branch ti kumpanya into no may alawas. Kunak no da kayo ti kadwa na amapan, boss. Da kayo kumalatan. Tapno makapagbanding kayo umat. Kanayon ti panagbanding mi iti asawa. Awan ti di mi maistorya maipapan kadag iti pasamak iti agmalem. Nga uray diti opisina. Kastagayan, boss. Sige nga roda. Siya nga ti kadwa ni Madam Donita amapan iti opening, ti may sakadag iti branch tayo. Wan Michael, at adu nga min ti maasikaso dito eh. Kaputay mado dagiti orders a masapol a malpas. Wen, sir. Da kaminton kini Madam Donita ti makamo ijay. Agyaman na ka? Dakal ti panagtalag ko kan ka. Kat namnamag, adi mo dadaalan dayta. Namnamaan nyo dayta, boss. Anya, sikat ti mangkuyog ken ni Madam Donita amapan iti aglokat a branch inton umay alawas kunam. Ketwen parilito. Talaga adakkel ti panagtalag kanyak ti boss tayo. Agasang ngay, italag na pa'y kanyak ti nagpintas nga asawa na. Ay, gaputa awan amon ni Boss Rico iti husto arik nam iti asawa na. Ay na pare, di ka kadi makonsensya. Nagsingpat da nga agasawa kada tayo nga empleyado da. Lukom kadi pa ni Sir Rico. Diya ka mo pare. Ngam talaga adakkel ti panaggustok ni Madam Donita. Nakulaapan sapay gid din ti panunot ko gapukin ko na. Laglagi pam kumapare. Addan pamilyam. Ken maysa, nakananos ken nagagat ni Luna nga asawam. Gulibam kadipay. Diya ka mo pare. Basta ti amok ita, ket agayatak unay kini Madam Donita. No kayat nakmet, nakasaganak amang panaw iti pamilyak. Anya? Ay na, nakulaapan at talagang ti panunot mo pare. Di mo amon dagiti bagbagam. Kas iti nakunakon pare. Nakasaganak amang panaw iti pamilyak. Basta ayatin nakmet ni Madam Donita. Apay akal lahat ngay may kayo dito'y balay, nanang. Agpadigo kayo kaditi na imas asidaan. Wan anak ko. Kat inyawat ko ni ti asawam. Ni, apay kasta ti panangkita yo kanyak. Adda ka di kayat yung nga ibaga, nanang. Adda. Kat sapay lako ba, tasaan ka nga aglibak kanyak. Anya ka di dayta. Nakasaritak ni Lito agayem mo. Kat nadakamat na ti maipapan ka ni Madam Donita, nga asawa ti Busyo. Anya? Anya matimbagbaga ni Lito, may papankan ko na, nanang. Nadakamat na kanyak ti panagkursunadam kano iti dayjay a babae. Talaga nga imbagahan na pa'y lakada kayo dayta? Anak, aga amiris ka kuma. Di ka kuma agpailuyos iti kastarig nam.
Laglagi pa nga agpada kayon nga addaan iti asawa. Di mo ko maipalubos ang mamulitan ti panagdenayo kas agasawa kaniluna. Wala nang. Di ka agdanag. Amok ter aramidak. Isuasaan kayo kuman na makibiyang. Anya, Husto tinangag yun nanang. Saan da kuman napakibiyangan. Gaputa amok ter aramidak. ala, sapay la ko mga rod taag balin ka anatibkar iti da iti agundaway, anak kaw. Ala, tagawid kayo kid din nanang. Ang mga numangag ti asawak dagiti bagbagayo. Lakay, nakaturog ka din. San pay? Apay ka di? Aday bagam. Ibaga mo na, tani, makaturturog akon. Kaya't ko lang nga ibasakan ka da ito a bersikulo. Ti umuna ako rin to. Kat sapay la kuma talaglagi pam akanayon. Kuna na dito tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem tong palen ti Diyos ti Karina. Di na pulos ipalubos a masulisog kayo itinalabas adiyo kabailan asarangten. No masulisog kayo, ikan na kayo itipigsa a mangibtor. Ket iti kasta, makalisi kayo. Apay ka di amasapol day ta bersikulo nga ibasam kanyak. Apay, panagkunam ka di? Kat adda pa kasulisugak? Awan ti madi nga intensyon ko, lakay. Ang dayta nga mintiin dati apo, tapno ibasakan ka. Ay, pasensya ka lakuman ha. Sige, maturog ta nga rudan. Maturog kalatan. Inakpay di ta salas. Mapanak pay agbuya. Makapasuron kamit. Intag merienda, pare Michael. Sagot ka ita. Takasangay ko intun bigat. Saanen? Si kalatan di mapan. Ah, Awan ganas ko amangan. ne. Kagura naksamat. Adda ka din nagbasulakan ka? Kagura ka. Gaputaman nakibiyang kalaunay. Tinasaya at. Saan na dito iti pagsaritaan ta pare? Sige. Intun lunch break latan. Tipan nakisaritakan ka. Diyak kaya ti makisaritakan ka. Man nakibiyang kalaunay. Iso amanipod ita. Saan tan nga agpagayam? Rico, siya kun ti mangikarga iti makan iti platom. Inlutok ti paboritom ita asidaan. Iso amangan ka iti husto, Ay na, sigurado anahimas da ita. Nagpintas ka lang arudin nga asawat. Nagagat ka pa nga agasikaso kada kami, kada giti talong anak ta. Katuan alakay, pagrebengak dayta kas asawa, kun inadagiti anak ta. Mangantang arudan. Ay, huwag gayam. Ay, dagiti anak ta. Bay ampay la ida. Pakanen tulat ta idan ni Manang Marina. Matmaturog na pay lang amin. Saan na bale? Apan pa'y matkit dit klase da ita tabakasyon da pa'y laang. Husto ka lakay. Ay ungayam, talaga ka di ani Michael ti kadwak amapan iti grand opening ti may sa branch ti kumpanya? Una, apay, di mo kayat? Ibaga, no di mo kayat, tapno amok ter aramidag. Saan matkit di aga putadyak kayat akakuyog ni Michael? Ngam ibagak ti husto arason. Nga agtokyad tiriknak nga iso ti kadwak. Nasaysaya atin nga ibagak. Tapno ammumat ti mapalpaliw ko. Sige, bakit? Ibagam, noan niya tinadagsen ang makagapo. Dayta tipod no, balasan ko. Tulungan ko mati asawam, tapno saan nga agtinag iti sulisog. Kinapudno na, nanang. Napaliw kunti sa bali adjar ti asawak kadagiti napalpalabas nga aldaw. Ita, nalawagan ti amin kanyak. Amu kunti rason, no apay ang nakaungot kanyak idi imbasak ti bersikulo ti Biblia idi na minsan arabii. Hawan, anak ko. Ita akasapulan na ka ti asawam. Si kati mangkibin kenkwana, tapno maiwanwan.
Aramidak ti amin akabailak. Tapno maaramid ko dayta, nanang. Kat tulungan dak amang idawdawat iti panarabay ti Diyos kada kami. Pagtugaw ka, Michael. Ada napatag nga ibagakan ka. Agyamanak, Sir Rico. Apay akala at apinayabandak dito opisina yo. Ada ka di iparamid yo, boss? Awan. Amok ama kumikom kay amin. Adala napatag nga ibagakan ka. Anya dita, Sir Rico. Kahit kung ibagakan ka, nagbaliwan, ti pangedeng ko. Siyaklatan ti mangkuyo ka ni Dunita nga asawa, nga umatindar iti grand opening ti may sa branch tayo. Diyak ngamin kaya't amataktak kayo pa'y. Sana bale, may salangal daw ti kaawan minubilang. Matulungan kayong tumutlang kadag iti trabaho diti opisina. Ha? Nagsayang matan. Naglukon day alito. Sigurado ang nagipulong lakit ti kini boss. Kastagan, sir. Sige. Okay lang kanyak. No day ti desisyon nyo. Pasensya kan. Kaya tagyaman nak, gapot amawatan nak. Agando kaya't mo, sumurot kalata kada kami. Mabalin latamet tapno makapasyar ka. Uray saanin, boss. Agbati aklangan dito eh. Tapno adda mayring Pasko at trabaho dito opisina. Itinto sa balingal daw ti ipapangkoy jay. Si kakarot ti maka mo, Michael. Ala, mabalin mo ti agsubli iti table mo. Amok nga dupay, ti ilepas mo. Pare Michael, kunak man, no di na kun kaya't akasarita. Apay nga inawis nak dito yung restaurant. Adala kaya't ko adamagan kan ka. Kat sapay la ko ma. Tay bagam tipud no. Anya ti damagam. Nagpulong ka kadikin ni boss. May papan itiriknak iti asawa na. Awan imbagbagak ka ni boss, maipapan iti dayta. Apay nga rod nga imbabawi na ti panangkuyog ko kini Madam Donita intun umay alawas. Iso kanulangan ti kadwana. Gaputa makumikom tayo kano amin iti opisina. Jack amo dayta pare. Ngam, nalabit anak adlaw. Iso akas jay tinagbalin a desisyon na. Anya? Pare, nakadkadlaw ngamin dagiti gargaraw mo. Iso agpanunot ka kuma. Di mo kumasayangan ti manon atawon mo iti kumpanya. Gapula ang iti minamaag ariknam. Laglagi pam, nga adu ti mapukaw mo no agpailuyos ka iti dagas amarikriknam kan ni Madam Donita. Kaslaak nabuyatan iti nalamiis adanum gapu kadagitang imbagam pare. Nakababay nga agpaysa. Ala, bayan. Labanak da iti ariknak. Sa anak nga agpailuyos iti aramid ti kabusor. Lakay, dito tayo pala ang sangwanat ti simbaan. Madamdama pala ang amang rugi ti misa. Una, bakit? Agmerienda tayo pa'y kadagiti ubing. Tapno saan da amabisninan inton madama ti misa. Ay na, saanen, lakay. Nagarmusar tayo met. Inton malpaslatan ti misa amapan tayo. Hello, Michael. Kadwang matgayam ti pamilya mo may makimisa. Wan, madam. Isugam ti asawak ni Luna. Luna, isumat ni Madam Donita. Sekretarya ni boss, iti opisina na. Nga masawa mo't lang ti boss mi. Pakaragsakak amakam-am mo kada kayo, madam. Oray siyak mat. Katsapay la ko ma. Tama kapag sisinangad tayo manipod ita. Awan parikot iti dayta, madam. Anya pa'y lang ter aramidin nyo. Dandan ni mangrugin ti misa. Intayon, iti unag ti simbaan. Wan ngagpayso. Intayon. Agdaydayaw kanagyaman tayo iti apo. Gapo iti aglaplapusanan nga ayat na kada tayo. Iti anyaman aparikot, panubo, kandado mapay, nga intay sarsarangtan iti biyag tayo. Awan sabali nga intay kamangan, no diti Diyos anamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan,
Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na hinbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti umuna a Korinto Kapitulo 9, versikulo 24 kan 25. Ammo yung agtaray dagiti amin a makilumba, nga may salaeng ti mga bak. Agtaray kayo nga rod tapno magunodyo ti kungguna. Naingat ti disiplina ti tunggal makisalisal amang sansanay iti bagina. Aramiden na daytoy tapno umawat iti korona adi agpaot. Ngam agtaray tayo tapno magunod tayo ti korona nga agpaot iti agnanayon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Ano sa kundi magmag na? Saan ang pala makadano naktumod lang iti pagadalan. Ada nagsardang ako ti batog ko. Nagpintas. Hoy! Armel Miraot! Umaykan! Lumugan kan, tapno di ka mat nakakaasi. Amangan mo karkaro pa yung bumasit ka, no magmag na ka. Kan saan laaday ta? Amangan mong humisit ka, gapo iti init. Sige lang, Jinky. Kabalak ti magmag na uri adayo. Agyaman ang klangan. Nagtangsit ka mo itong nagsasao? Ibagbagak lang ti pudno, Jinky. Sige. Umunakan. Makadano naktumot lang iti pagadalan tayo. Ay, anya mo tinti kastoy. Itayak pa yung agur-uray. Ngamawan pala ni Mang Dindo amang sukon kanya. Napnapanan na nga tan. Ada ka di urayan, Jinky. Panag-aawi din. Siksika lang ti mabati dito eh. Tani, magsiawi din dagiti kakadwa tayo. Dinakman pakibibyangan. Panawan akong ditoy, katagawid kan. Sige nga rod. Mabati ka pa nga rod. Naimbag amalam yun, nanang. Tatang. Nay, ada ka mo't gaya mon anak ko. Naimbag amalam mo mat. Agmano akada kayo. Kasyan na ka ti Diyos, anak. Kahit di ka kadimot lang marigatan iti panagadal mo. Saan mo, tatang? Agin enjoy akit di Nasaya at garud no kasta anak ko. Mala, aginan ka ngarud pay. Masya nakmet ka ni Dindo, Rostiko. Nagagat daunay. Malaksid ang makumikum iti garden. Isupay tinang sundo ka ni Jinky. Uon nga rod. Uray awan wayanan para iti bagina. Agasam, agtrabaho nga agmalmalam iti garden. Sa agitulod kan agsundo iti anak ta. Agam nalabos mo ti anak ta no maminsan. Imbag no saan ama umakan kuana ni Dindo. Kahit amangan no pumanaw. Ay, day tangarod. Sapay di na kaya ti dumngag no dilawan. Ay, na-pride launay. Anya ka matan Mang Dindo? Itayak pa yung agur-uray. Apay nakabaybayag ka. Sapay agsasarak kami kung makadagiti babarkadak. Anya ka matan? Ay, Anya langan ti bagada kanyak. Nudyak mo tinungpal tinagtutulagan mi. pasensya kayo lakuman, Ma'am Jinky. Amoy umat, asaan lang agitulod kan agsundo kada kayo ti trabaho. Namalmanak amin ang nagsibsibok ka dagiti mulayo iti garden. Naglawa mo ti garden nyo. Inton maminsan, kitaam ti oras mo. Sige, ma'am. Angam no kayat yo. Mangala kayo langan iti sabali a driver yo, ma'am. Tatang, mapalin ka din nga isurot dakmot iti pagararamidan nyo iti balay. Surwandak nga agkarpintero. Weno, agyawatak kadagiti kasapulan iti balay nga aramidin nyo.
Ay ket nulakid di awan serak mo iti pagadalan. Sumurot ka. Agyaman naktatang. Uwan gayam. Amuyo. Hmm? Kanayon nak nga uyawan di may sa akaadalak nga anak ti negosyante. Iji bangir a barangay. No makita nak. Uyawan na ti kinapobrek. Gapo tatunggal sumra ka iti pagadalan. Kaya't magmagnak. Ken saan laday ta? Gapo ta manula aparis ti kawus ko. Makitkita na nga isusuot ko. Uyawan nak. Ken ti daan abag ko nga usarak. Lapis, ballpen, ken papel ko. Uyawan na pa iti balon ko aruruot ka no. Binirngasan na pa iti kalding Ay na, anak ko. Bayam latan. Di mo latan ikaskaso. Tinapatag, makaadal ka. Lalaingam ket di. Tapa man na makalpas ka iti panagadal mo. Kat makabiro kan to iti panggedam. Sumaya at tumati ka sa saad mo iti biyag, anak ko. Jinky, iha, apay ka di anak kami suot ka simbang pat. Kasanumat ngamin, mama. Namin ano nag-quiz kami. Kanayon nakit din nga abakan di kasla kalding akaadalan mi. Kanayon dakpay kit din nakantsawan dagiti daduma a classmates mi. Iha, agadal ka ngamin anaimbag. Kasanumat ngamin, ket saan ka matatao diti balay. Noan serrek mo. Ay, agadal ka iti leksyon mo. Tadi ka matagtrabaho. Iha, agadal ka kumaan na sayaat. Takasanom ang magunod din na nga itong arapaap mo. No di mo mo't seryosuan. Kan apay ka di asang kadakamat mo ti maipapan iti may sa akadalam. Kat nasingput mo't. Di nakamot an-anuan. Ngam apay akaguram unay. Naimbagkit di taoray kas jay ti biyagda. Igagaad na ti agadal. Ni, lunch break gaya man. Rimuaran dagiti kakadwak. Rumuarak mo tantay nakmangan. Dajay, nagdiretso iti sirok ti mangga dagiti daduma. Mapanak mo't ijay, ta presko ti angin. Ken mayat ti mangan ijay. Itugaw ko dito yan. Lukatak ti balon ko. Talaga naimas ti inluto ni nanang asidak Hay, no apay mat ngamin nga dadagiti kundi nalaing kan ambisyoso ang makaadal, idinto ta marigrigat damat. Piya kumamot no day karkarit day ti biyag. Ay, inak man lang ni kantin, tay jayak amangan, tamangan no maalyan ti bangsit ti root, ti sidaka na imas. Inak man lang, suron kon. Anya mo ti ni Jinky. Ay, agpangpangag pa lang man. Angam, sana bale, mga nakid din. Uray ibaga na aruot lang ti sidak. Sana bale, tanaimas ken na sustansya. At ay ta, nalpasan ter aramidak nga alkansya. Uray kawayan lang. Adumot lang ti makargana wano malaon na. Dito'y kong episok dagiti na urnong ko. Apaglaklakwan mi kanina nang itinatnateng. Namapun no, jak to pa'y bitbitakan. Agarami dakmanan iti sa bali. Sumidngatan ngam awan pa'y ni Jinky. Ay, huwag nga ro damanda. Sa pagtutudo. Napanandaman nga tan ka dagiti babarkada na. Ay na, may busti anos no kastoy. Ani, Nay, daw mauawag iti cellphone. Ambangan mo iso daytan. Mabitla ang tasong batak. Iso nga pa iso. Jinky, iha. Ayan mo ka di. Di ka pa'y lagawid kat napigsa ti todo. Mama, adak ditoy. Kadwak dagiti barkada. Ngam saan ka makaawid, ta nagpigsa tutudo. Imbag dagiti daduma akakadwani ta nagiin na si dagda iti pagawidan. Iso ang nagigidandan, kan andanugan da. Ngam siya, agmay may saak, kasabali ti direksyon na pagawida. Ay, uhunay kamutan, Jinky. Anya ka din day tingar aramidam. Pakibagayo ko maganimang dindo, tao may nagsukunan ditoy. Anya, naglaing kamutan, Jinky.
Agab-abuso kan iti kastangar aramidam. Ala, no talaga napatag ka kadag iti babarkadam. Isudalaangan ti pagpatulungam. Anyamot ta ni mama. Jak lang aro doon makaawit, tanagpig sa tutudo. Sermonan nakpailaan. Makapasuron. Kanya nga ti aramida. Sabi nagadupay ti assignment ko ajak na aramid. May samat nagijay at teachers. Nakaad-ado ti papaaramid da. Hi, Jinky. Naimbag nga agsapam. Dinakman ka sa sarita. Kan mabalin ka di, panawan nak ditoy. Sige, panawang kan. Manyamot ton ti kastoy. Imayak diti pagadalan nga awan na aramid ko, uray may sa kadagiti homework ko. Sa anak sa langan asumrag. Sigurado ang masermona nakmanan iti klase. Sa anak ko na sumrag. Ngamjak pa'y lagaw awid iti balay. Tapno saan ang maamuan da mamakan papaasa anak kasimrag. Amukon. Inaklaangan makisinarak kadagiti babarkadak. Sakto ag subli ditoy, inton oras ti panagaawid. Tapno saan amadlaw ni Mang Dindo, asa anak gayam asimrer. Ay na, nalpas man ti may nga aldaw apa nag-eskwela. Ngam, apay ang nagmalam nga awan ni Jinky iti klase. Jak nakita. Adamot itay bigat. Partakak hindi timag na. Ang mga nukil lahat nga agtudok at awan payong ko. Ha? Ni Jinky ti masabat ko. Ay, pagtimkak man. Jinky, papanam ka di. Awan kamot iti klase tayo. Apay aya aman nakibiyang kaunay. Ay, berbirukon da ka ngamin iti klase tayo. Sayang, na mismo ti quiz tayo itay. Awan bibiyang mo. Saan ka man akas la kalalaingan? Ha? Aglis ka dito dalan, tamagnaak. Ay, sige, umuna nga nudan. Mais! Gumatang kayo ti mais! Sitaw! Sitaw yun dita! Gumatang kayon! Mais! Ay, agawid ako ninton madamdama. San nabalay? Duwalangan asupot ti jak pay nalako a mais. Ken duwarapot a sitaw. Ipaibos ko dagito ita agawid akon. Iho, sagmamano ka diti mais alakom. Gumatangak man. 50 ti may sa asupot, ma'am. Kasta ka di. Wen, ma'am. Gumatang kayo? Ala, gulpiag agatangan day ta dua asupot ti mais. Kan uray day ta nabatbati asitaw. Gatanga ko. Mabit lang, ma'am. Tay kargak iti may sa plastic bag. Atoy, ma'am. Ala. Ato ti bayad ko. Thank you, ma'am. Awan anyaman. Un gayam, madamag ko man. Sa dino ka diti pagaw-awida. Ha? Tinasayaat. Mabalin ka kada ka sarita. No lakit di ka kayat mo. Kad no saan ka nga agdardaras. Adala kayat ko adamagan kan ka. Mabit lang nga rod, ma'am. Isimpak biit ti baga nagkargak itilakok. O sige. Diyak laing pagarob, akas to'y kalawa, titrinabaho ni Dindo. Nalawa agar din, tinagbalinan na. Ada ka matgayam dito ay Amanda. Wen, Rustiko, agpag napagnaak, takayat ko ti mawatwat. No adak iti trabaho, awan unay exercise ko. Isuan na laka ak amabambanog. Kastaya. Kita Rustiko. Nalawa agar din tinagbalinan, tinabaybay-an asakop ti daga tayo. Un nga rod. Iso amas siya na kanidindo. Iso anang trabaho dito eh. Takas ano, di tamit pagarupain akas to'y kalawa ti pagbalinan na. Oh, naglawa Rustiko. Anya nga tano ikatentan akas driver ni Dindo. Ta ituloy na laangan nga si kaswan da ito'y garden. Total,
Saan anasaya at itrato kan kwa na ni Chinky? Kunamlan asino amang manmandar latakan kwa na. Mala daw labasit ni Dindo amang sukon kan kwa na di pagadalan. Sermonan na. Ay, day tanga rod. Ala, tapno agnakam ni Jinky. Kayan anusan na natin magmagna ama pa nag-eskwela. Kastamot tanin to nagawid. Wen kaya ma. Ti maipapan iti may sa abarito. Ang naggatangak iti mais kan sitaw iti naminsan nga aldaw. Masya nakunay kan kwa na. Gapot ang makita kat nagagat kan narwam iti trabaho. Kayat ko tulungan. Anya? Amom kadi, binigat, kan minalam amagmag na amapan kan agawid, manipod iskwilaan. Amom kadi amarigrig at ipanagbiagda. Ket, nonyat panagunam. Alain ta dito ya. Di tamot namnamaan ti anak ta, makatulong ka na ta. Ken, tapno adda kadwa ni Dindo. Nanang, tatang. Adto'y tinaglakwak iti mais ken sitaw. Ay na, umunag ka pa'y mata. Agtugaw ka, tapno makainana ka anak ko. Amok anagadayo tinagapwa, manapanaglako. Sana bali nanang, tanalakok amin tilakok. Dagiti daduma agim matgatang, di dan innalala dagiti suklida. Pangnayon ko kanulatan iti paggatang ko iti kasapulak. Ay kat nasaya at ano kasta anak ko. Basta di mo liplipatan ti agyaman iti namarswa, tabindisyon day ta nagapukan kwa na. Well, nanang, amuyo ka din nanang, tatang. Ada na uli agim matang itilakok. Inayaban na kat kinasarsaritak. Sakbay ang nagawid. Ken dinamag na. No sa dinot pagawawidak. Ken no agis iskwelak. Iso nga imbagak awan. Ken inistoryak mo tenti ka sa saad ti panagbiag tayo. Kasta ka day anak ko. Uwan tatang. Ay, isumat lagayam. Adandanin sumip nga saka sumangpalt. Nasaya at asibmangpet kan Jinky. Apay, naggapgapwam. Awan mo't klase yu ita? Agsermon kayo manan, mama. Anya kayo matan. Di kaila umay ti kastangar aramidan nyo. Tunggal maladawak nga agawid. Puro sermon ti pasabat yung kanya. Pagsaya ta maamin dagitoy nga araramidan miken ka. Apay, kaano pa'y nga daimbaga miken ka adim ngag ka? Apay ka di nagbalin ka kasta. Amom ka di aparaken ka amin dagiti aramiden bikan ni mamam. Tapno maipaay milaang dagiti kasapulam. Agaman niya nga iti aramiden. Ay, adu apanawan ti sinayag mo. Gapo iti dayta apan nakibarbarkadam. Amom ka di ha. Pinaayaban da kiji pagadalan niyo. Kat adu ti comments dagiti teachers mo ken ka. Gapo ta nababati resulta dagiti performance mo. At dapay ka no aldaw adi ka sumrag. Husto akadi. Uwan, mama. Isu nga imposible ang makagraduar ka. Ha? Kasano ko mamapasamak day ta, mama? Danggam kit di dagiti ibagbagami ken ka. Katijak impagarup. Tigayam uyawam akaadalam. Isu gayam ti maysa kalaingan ka na kayo. Isu atay chay, agraduar. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Anya ti maipay ko kada kayo, ma'am. Sir, umay ko kumai-enroll ti anak ko. Jinky? Si kadayta? Ha? Armel? Si kakadimat data? Siya nga, Rod. O, anya nga eh. Kumusta? Kastoy, adan anak ko. Imbag ka pa'y tanakalpas ka.
Kan, principal ka pa'y gaya man. Um, Idin to ta siya ka nang uyuyaw kan ka. Awan na sayata nagtungtong palang tibiyag ko. Gapoy ti kinasukir ko nga anak. Isungay ta. Naadaanak iti anak. Nga awan na bangunan na nga ama. kasta ka di? Imbag ka pa'y. Ta itilaksid ti rigat tibiyag. Kan pa nakaumumsim. Adayo tinagtang mo. Sana kas kanyak. Ado a panawon ti sinayang ko. Gapo ka dagiti banag nga awan ka is-iskan na aramidak. Jinky. Amin tayo. Kayarigan tayo tinakisalip iti may sangay ayam. Masapul asurutan tayo amin a pagalagadan. Tapno magunod tayo ti gungguna. Kalpasan asinurot tayo dagiti rules ama ko na. Ket no nagpaapekto ka kadagiti distractions iti aglawlaw mo, di mo magunod ti baligi iti udi na. Uwan, naamiris ko matanday ta. Kat pagbababawyak amin anar-aramid ko idi. Kat ita, aramidak ti amin. Tapno maituloy ti anak ko, ti arapaap ko iti biyag. Rumbeng anasaya ati aramiden tayo iti biag tayo, taawan sa bali nga agnumar iti dayta, no di datayo matlaang. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio, iti direksyon, Verge Bagley. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.